Le général qui a perdu son armée de Marc Bloch. Sur les vieux bancs de l'école de guerre, j'y fus, messieurs, toujours fort bien noté. Mon professeur d'histoire militaire m'apprit qu'un général très chansonné, jadis, dans la nuit cherchait son armée. Lanterne en main, ce héros valeureux disait « C'est drôle, elle s'est envolée. Je ne puis vraiment en croire mes yeux. Hélas, mon frère, infortuné Soubise, j'aurais bien besoin de ton lumignon, car moi aussi, je ne sais quelle bise m'a soufflé jusqu'au dernier bataillon. Ô mes officiers, jeunes troupes alertes, tel enfant se dresser à l'art subtil de crayonner la flèche orange ou verte, dont s'éguerait la carte du Kriegspiel. Toi le premier, soutien de ma vieillesse, chef d'état-major, quand un jour d'espoir j'ai choisi entre tous pour ton adresse à mener ta barque dans les couloirs, dis-moi, où donc est-elle passée? Où sont mes chars? Où sont mes fantassins? Ma régulatrice, où l'ai-je égarée? Qu'avez-vous fait de mes magasins? Voyez mon général, voici la carte, nous y avons tout décidé très bien. Mais sur le terrain, le diable m'emporte, je ne sais pourquoi nous ne trouvons rien. Nous avions tout rangé dans notre tête et prévu le front jusqu'au jour J100. Hélas, l'ennemi est un trouble fait qui s'en va toujours où nul ne l'attend. Mais quel est ce bruit de pas sur la route? Grand Dieu, ce sont messieurs les Allemands. Ils entrent. Je me rends, quoi qu'il m'en coûte, à moi la triste gamelle des camps. Pourtant, il n'est, dit-on, prison si forte que, par les vertus d'un esprit délié, l'habile homme finalement n'en sorte en promettant ce que veut le geôlier. Et ne pouvant plus être chef d'armée, puisque j'ai perdu mon dernier soldat, peut-être dans la France désarmée, l'ennemi me fera chef de l'État. 28 avril 1942. Testament de Marc Bloch, Clermont-Ferrand, le 18 mars 1941. Où que je doive mourir en France ou sur la terre étrangère, il y a quelque moment que ce soit, je laisse à ma chère femme ou à son défaut à mes enfants le soin de régler mes obsèques comme ils le jugeront bon. Ce seront des obsèques purement civiles. Les miens savent bien que je n'en aurais pas voulu d'autres. Mais je souhaite que ce jour-là, soit à la maison mortuaire, soit au cimetière, un ami accepte de donner lecture des quelques mots que voici. Je n'ai point demandé que sur ma tombe fussent récitées les prières hébraïques dont les cadences pourtant accompagnèrent vers leur dernier repos tant de mes ancêtres et mon père lui-même. Je me suis, toute ma vie durant, efforcé de mon mieux vers une sincérité totale de l'expression et de l'esprit. Je tiens la complaisance envers le mensonge de quelque prétexte qu'elle puisse se parer pour la pire lèpre de l'âme. Comme un beaucoup plus grand que moi, je souhaiterais volontiers que, pour toute devise, on gravât sur ma pierre tombale ces mots simples « Dilexit veritatem ». C'est pourquoi il m'était impossible d'admettre qu'en cette heure des suprêmes adieux, où tout homme a pour devoir de se résumer soi-même, aucun appel fût fait en mon nom aux effusions d'une orthodoxie dont je ne reconnais point le credo. Mais il me serait plus odieux encore que dans cet acte de probité, personne ne put rien voir qui ressemblât à un lâche reniement. J'affirme donc, s'il le faut, face à la mort, que je suis né juif, que je n'ai jamais songé à m'en défendre, ni trouvé aucun motif d'être tenté de le faire. Dans un monde assailli par la plus atroce barbarie, la généreuse tradition des prophètes hébreux, que le christianisme, en ce qu'il eut de plus pur, reprit pour l'élargir, ne demeure-t-elle pas une de nos meilleures raisons de vivre, de croire et de lutter? Étranger à tout formalisme confessionnel comme à toute solidarité prétendument raciale, je me suis senti durant ma vie entière avant tout et très simplement français, attaché à ma patrie par une tradition familiale déjà longue, nourri de son héritage spirituel et de son histoire, incapable en vérité d'en concevoir une autre où je puisse respirer à l'aise. Je l'ai beaucoup aimé et servi de toutes mes forces. Je n'ai jamais éprouvé que ma qualité de juif mit à ces sentiments le moindre obstacle. Au cours des deux guerres, il ne m'a point été donné de mourir pour la France. Du moins puis-je en toute sincérité me rendre ce témoignage. Je meurs comme j'ai vécu, en bon français.